जों खिजा कक लामतै सोलायनाय आबुं हांके दिनै टपिक हांके ड्राग्स no tuise o drugs tamo pulen जों सोलायनाय o drugs ni meaning tamo drugs हांके जों को वानजि बन अथं हांके औषध याखेबा नेशा एखेबा तो ताम साने अब मादक द्रव्य बन बनो हांके जे o जे drugs abo dal busuk tong हांके आंरो कोइटा जे मामने सानाय गोबां tongo एबा आं जे अरो कोइटा बुं सानाय अरो हांके बियार वाइन हांके हेरोइन हांके फेंटानिल ऑक्सीकोंड्रोन सिडी राम ते स्वा बुतुक आबो बर हिनि साइमान हांके o जे drugs o drugs ni je or bedek to mani abo jotno chini bagai hamya khlayo chini sago hanke o obno bhaki gos khlaijak o je drugs no nesung sumung sangkai sung saiman oro je solo breathing mane no hama bai kusupsai nang mani dry mouth mane buhu kran dibui tei bong haisung nugo susi rimani liquid no susi bahana dai rimaro aba hekele use thema sung objago neke abo use khlaikyang kai abo o use khema bising tei abo tamu busago mane nongkha kai sago use khairo ka tamu abu sakta ma ajora wa during some time tamu ke belai aramungo lig lai to je dukho kosto cinta ba aba haywana ago wana ma khaman abrok tene durungui to aba hay nang kha ke aba ni je wis thai soriwa aba hay nukjago ke emon ki nang hakai tebo लाइफान थांमोनो कासे हांके नोंखा हांके सिसि जाया निनि कारेन्ट अफेन स्टार रिफान जाबो खुसो फायङो लिक लाइन दं आबो हायरो दं जागो नोंखा हांके सागो युस थाके हांके गाबो आज ड्राग्स नोंमानि यागोलो सिनि सागो तामो एफेक्शन ख्लाय पतन देरमा सयकक ono saka homtui no blena hambai takono gake aro chungtebo naileno sung je nongkhang kai sin saka tam affection nong abno sung aro chung silainai chini memory powerless ngo yakai the learning des sunani abo sungmaya musung ya abo hairak ngo te concentration roknungo mane kidney damage liver disease gake brain heart stroke gake high pressure gai tebotongo blood stream bo effect layo dati tehingke bosak asta kongkal nungui thamaro sunungo hukai kongkal thamanugo bekrem bugor se tomarok nugo abo hai paske 6 mas ni use khemaya glo ngakena bini bosaro abahai mungsa damage songai of blood circulation ro abrok tiniwo abo balai kiri kaise kiri ma singsa gebon bagai 6-7 mas ni porke bini dehar ekdom kongkal hainungi thanai bo mas ma thainai je o drug no je o je susi ba injection waisaki wine se duduno use khlakya hanke boterie tongmalia daske borina snang sinai boria hangke bini bosago abo hoising tongnai kostongi tongnai jalaprangi tongnai abo hai nungi tongnai ten nungna bagi hangke bo sob soino engoi sang se khulhulnai noktong hora poisa rutoknai ngete buini mane khni ro khoknai abo hai roknui mano abo hai te nungmaya golo hangke bo sele bab cinta bab abo hai roknu jane bini soriwo aste klainai bini sakni ongo protongo
damage nangay kuno samung tana musungni abahai rok nukjagoi tongo o je o drug no use khlaike hangke ge phari cheng te buna lena जों tabuk tabuk bu society o bisis जों o je drugs use khlaiba nukjak ngake tabuk जों jotono saimano जों chini tipra dophono besiko omohai drugs no nglai tongmarok जों nugo chini tipra dophana society rogo ge bon bagino o je tabuk obo bahake जों obno kaklainai o bahake जों abno protirod khlaimanai abo hngake ani je ang sijak jote ang sanai abo hngke जों tabuk o je chini para amcharogo जों bhuk जों comedy khlaimanugo comedy khlainai जों abo sabo phal sabo nang abo hake protiti parao abo hake जों comedy khlainai kaisa group khaimana lainai je sochetan nota jinso जों abo ma thanglainai sudu bhuk जों group khaka abo simiya chini takok जों moido जों abo group ma khlainai bhuk जों abo no promotion daittor khebo responsibility khebo जों abo sugya take जों takok bai bukhong mile जों abo kaisa complete khlainai abo जों mana chobnai tai kaisa o hake tamkha a phek jakno a bahke जों abo kaswiman ba komriman hake a je nungnai no जों যথেষ্ট বনো পানিশমেন্ট मा khlainai romdi tabuk जों baksabha jail logo khilai rogoi ba abo alongo chobi rogo komino ni rogo khlaio phia abo je alongo chokhaina hamsuk thangka ba abo haini angle puidu khlaisugya phia ba khlaike ba chauki sta route ngo phia ba abo ni slai जों bono o alongo chobi khlaiman sai जों bono kok kaham sawinai advice kaham roinai bono sobsa kaham jara kaham samung bai involve khlarinai tona nangnai te abo hake kabama suitani khaitani knowledge abo hai kaham rongno जों bono advice khlai nangnai abo hai bro rokno ge abo hake kista road ngan ang khaklaita kai tai kaisa ngake जों chini ma phasong जों serai rokno puila serai rokno जों nini class 1 2 4 pro no sime जों bono kakai sajungke matto bunai sela kaisa bure kaisa nei जों bono blaino जों maya sama ba khe जों bor je samaj abhai khlai tlangthau phe maya ta sade akok saya sadi sapon bake bono जों loma thepanai kaham bubu haye bubu abo digna जों ma pha जों saimangnai aprono bono जों kaham kai tlangthana bagai जों abo chetana ta ma khlainai bahage जों tlangi thangnai bono bahage bu lamot bu bahai gai khai bu bahai pranggang kai boje kahamungi basai thana ajaran simna sabno abo ma phno जों ma khelma khlainai বিশেষ করিয়া sini ama hinjaknai nokong tongnai bono serano bai bisi tongko bono plesiango school ni headmistress eko school ni mistress ma haita phrangnai chik ma haita ko plesiango bumano abo guide la ma khlainai plesiango airport enke abo phahinjanai abo ma khlainai ge abo kunino jani bosano bahake tlangnai abo boy kaham poriman bisingte golpo kaham sam bisingte sini jiboni history samo chongte sini itihas tin tipra hastin itihas sama bisingte kawamu abai simung rumon ko knowledge ni boyrok tongo abno जों bono saima khanai te suitani khaitani wo te hengkeni ni kaham abo hai phrungmongo जों bono involve ma khanai abai practice ko जों matlangne place kam te kaisa hongke जों tabo ama hai nunglai mani chama जों boro tamkhe bisi abo hai chini o tipra saddo phanuk jakku khangai जों tabo aguli rogo para amchai rogo जों kabangma nungmara nungjak to basa baro chalaburi rok bebangno sikla sikli जों nugui to abo hai nugui to ge abo bahake जों abno road khainai abno bahake जों katnai heke tei kaisa hangkai जों abo oje mobile abo ek number
chini bororokno blaino sokmo sukha ek number abo tabromni kabangma jaga ang program khain thangre nugo sla siglarok butu kai ar noi dojna abo haikena daily nung ko game thanglai sapung hopung ke bora bahai thanglai tong daily ke tini bo thungo khana bo thungo sono bo thungo ke bong mentality effect khlayo bon ara haboi thango nge bong porna ne jora lai thango ge bon nok dong ho ma phasong bai ke thaya suji hinja ke bong bokro ke effect khlaijak a mobile a je youtube je bibinno abo hai boi nai mong ni bisinti bokro torturing khlai thango man aro ma bo han kok kham khana se maya ngena abo hai nungte hangkena bro ma phaba hinja go aste bukhano abo hake thangre ke amon ekta thangsogo bor porna musungye ekdom nirasa hai bukhaw nirasa hai thango ajora thaman bisintei ngetam phangake abo abno katina bagai wana machinta man katina bai tam phangake dol tong hakai ningna bai arambok khalai ngetabrom de tabuk swak nang hake to apte sigla sarerok norna 16-17 bosor ngai to kholamila ngai chuarang khai to abo hinjana kina kiche micha समाज अग्र जाग्रा तो आबरो की हिनाम जुनाय ताम के आबनो भाई काट आबो सिजे देखे बायनान के सिद्धि आराम खलायो सिद्धि एरपर के टैबलेट चाओ आबो के टैबलेट आबो कलसा खना कलसा चाटे के ओ आबो सिनंगिया आबो सिन दाटी टैबलेट जाते के दाटी फेगै मा हाम थांगो के आबो नों जके तेबो आराम नाय बसा टेब तंनाय के ओ सुसि रिताबो आबो के सुसि दानाने आराम खलायो सुसि के salsa salnai aba hake bo lengprai haino lik klai tong nai aba hake sobson bo use thnai aba ke to ke bin jibon to nam chong snai aba haita ke bon bagino abo charke 6 mas barara abo borok lasting ria kongkal hai ngi thango angro nongno mangphle ke rohrana amon yagalo mangphle norok nai a mangphle blain background bukura hake chini borok nugo a mangphle na anthana busa ko jak ang abno nong phno gana ke brain kirima singsa ge amo hage khlaike hanke pheba chino o generation no brain no nukja kha sodu o drugs nangma bai simina abo je sine asge phegi thanga abo haya te kabangma mane hami bai phegja gai to kabangma mane hami te nai chini brorok chini do phawa abo hai ka hami mane bai aba gdhalai thamrok chonugo abo kaisa komona ni kaisa ya phangse mo o drugs abo kaisa komona ne chin dofa komona ya phangse tahrote bo khuro bon bagai o komona ya phang abo ek number ya phang gamon bahke sing tabo obon ya ni katne hinga ke sing sose ton ta molok ton nai sing awareness program khaina nanai sing para amsai rok sila jara kista sinai rok ton basai phaina nanai nara basawne o noni o sak baksa nanai chanai rok no hamjangma baikhe bono kok ham sadi tengke ma phataku buhuk tonai aba hai okra chagarok no brom ruinai bron thani wo no kok ham sanga nai di aba khete ke yagrom bitlang thana chesta klai di hai ke cheng komor suk thanai cheng komona dike wo thang tongoyo abo angtina obo sagla phaini oda koto pana channel tei kabangma hamya dinis no sajnai tongo abo ang kaisa tong thani nong busang tui phane kaisa topic tei nai tini o drugs nang manang sagangai tini phaini no sini do pharak ono do pharak no butom abo bu karone abo hage nangkha arung tini cheng kabangma slaijak nai tongo sini bororong thani wo bon bai phari ang kabang kok saya ani khani hamjak mani ang norno ani ang khoksa tibra sangai ang norokno hamjago jotono sini generation bagai cheng wansudi o siklarok o seng tonerok o siklerok seng to tabu boya sengi thanga omor sagrang thanga norkhe tabu sin do pharok no sengri nangnai culture hukum mukono no thangai naraknai tabu kefek jenis be gadalai tong hangke seng boro thang soginai sini seng cheno kongni do pharok phaina cheng lai thanai afro ongai ni drugs nangmai ba simia nini bai thang ha nini bai thang nokla phano phai kapainai afro ni kha yokmani byang thanai khan ta khokte bu khopsong wan sukte chini thinang salni bagai chini generation bagai ta phek jagi tong naya tabok sab competition se seng pordhan competition se sabis namar ka hamtlang thangman abose seng competition seng ma thanglai nai ma badlai nai sabise kaham hamdal tongman a competition seng ma thanai tahrote bo khopsong phaidi ang nong thaniwo okok ko sahaino haine hai phani ne salogo
o daka to pandar bisingti malai bangfinai asuno jotno ani kongma thaka hambai.